Rieccoci qua, gran primo di Azerbaijan, Baku, parto quinto, ho davanti le Ferrari e le Mercedes Si parta a mille Go, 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 vetti davanti a me subito Arco 2 Il surpasso, il surpasso Oh, magari ho cotto, tutte le Ferrari Le sopra o qua Oh Io freno prima Ogni noto ho toccato Bottas Hamilton, subito Prova, sopra qua Oh E' un buon inizio Super Bottas anche C'ho solo Hamilton, non sono Hamilton rimasto, solo Hamilton No E vabbè qua mi sono, agli porco 2 E' una pista un po' strana Bottas ancora dietro Ancora la ricerca di Hamilton Oh Oh Aia Moretto Primo giro completato Primo Hamilton, secondo Povio Terzo Bottas Prova a ricoprire a terra su Hamilton Un secondo disvantaggio Eccolo Ecco Hamilton Lo posso passare In questa curva Ancora no, ancora no Ancora no Ah Mi tocchiamo un po' dietro Sorpasso qua, sorpasso qua Ci provo Ah E' un po' di astuzia Su Hamilton E si va E si va Aia moretto Emerson Si fa sotto Ma Povio c'è Uh Uh Moretti Moretti Aia Aia Troppi muri Troppi muri Troppi muri Emerson E' un po' di astuzia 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 Io contro Hamilton La prima posizione è a bagu Ecco Hamilton ancora Si avvicina Si avvicina tantissimo Luis Mi lascio passare Prova, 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 prova Meglio freno di prima Uh Mi è entrato Mi è entrato Oh Lo mando un po' a largo E gliel'ha fatta E gliel'ha fatta nella posizione E' un po' di astuzia E' un po' di astuzia E' un po' di astuzia Prova, provano a me Guarda, guarda Collezioni con chi? Ah, pure Tanno in su No, no Risa è ritirato Safety car in pista Ah, yeah Buono, così questo Favoletto di stop Buono Buono, buono, buono Eh, ho capito Ma dove stavo qua? Ricorda di rientrare ai box a questo giro Eh, ho capito Pi stop, pi stop, pi stop, pi stop, pi stop, pi stop Oh, buono, rallenta ora Ah, tutti Che carini Tutti a far pi stop Che carini Tutti, proprio tutti E tu sapete di me? E vai a fare il culoato Chi mi ha sopra Oh, porco Oh, io ho lasciato Oh Ne ho capito Eh Oh, ma ti va a passare? Dai, su Cioè, due giri sto Safety car Per colpa di Norris Ma direi di tutto Ah, webbroad Soprattutto però Cioè, guarda il treno che c'è stato Ecco, guarda il treno che c'è stato Ecco, vai Go, go, go Barco 2, no, così Supro, webber Arbon, levati Supro, su Eh, anche sulle greche Oh, non volevo Mi spiace Cattivissimo Su, cubica Vieni, cubica Soprò qua, cubica Dai Superato Oh, frena, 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 frena Dove cazzo Vai Arassel Arassel di qua Arassel di qua Arassel di qua Arassel di qua Mi spiace, Arassel Prima è cazzo lì Ma che sta a fare la prima cazzo Oh, ti levi La crociata, non levo Oh Eh, si, se levo Frena, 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 frena Frena Non volevo No, non volevo Eh, non volevo, chiat Vaia Io contro il cazzo lì Oh, ti ha proprio del barco, cazzo lì Crociata, è terzo, crociata Ma che cazzo E' agro Già Frena Vieni cazzo lì Eee Su cazzo lì Io contro cazzo lì Io contro cazzo lì Ah, io parlo Antro palo No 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 Tanto riuscite, mamma mia Eh, se ne andò pure Oh, crociano Che sta a fare sto strusso Ho volevo, ti No, ma Ma dove ho? Ha avuto due bot Ma tu primo Ma vaffan Ma vaffan Ma vaffan Io mi sapevo la lotta a Ecco Sapevo la lotta a Gragi Ma vacca che è Mi ha fermato la moto Che è una macchina Che ne so Io contro le clerk Oh Oh Dove è una macchina Dove? Dove? Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè No Dove stavo? And'è andato Ma andavo dietro Oh oh Ma l'ho sentito Eh Ah stronzo Rai guarda Ne vieni qua Vedo il paletto Frate lì Arco due Oh So stronzo Ma dalla botta Ma stiamo andando in America Eh lui è stato eh Dai su Qua autotora RDS Vai DDS Vai Sorpasso Dove ho? Eh vabbè Io contro Albon Risorpasso Ben fatto Hai conquistato Una posizione Eh grazie Molto giuntile Raga vieni qua Vieni qua Rai Vieni qua Vicinissimo Sto vicinissimo Bello Deve essere Perfetto Levati Levati Rai Rai Dai Levati Su Oh Mi ha toccato Sto in fame Ho sentito il tocchetto eh Che c'ho qua Bottas E Weber Che stanno Oh Aspettate Stanno venendo pure io Alla festa Perfetto il murillo Oh no Ragone Levati No Ho superato Adesso siamo a botta No Cagano L'ho mai fatta Prega L'ho fatta E' un altro Puntane Stanno Pro Fis Vai E' un altro Buonissimo Dai Che c'ho C'ho un problema Alla Oh Ragone Ma Vaffacucculo Ma Per controllare Non ho visto Rhaikon No Lo vedi Lo vedi Lo vedi Lo vedi No Lo vedi Mamma mia All'ultimo giro Soprò Rhaikon Fermate No No Levati Non è frega niente E' mia Ma Non c'è C'è qualche problema Oh Una volta il botto Eh L'ultimo giro Non ne ha Oh Quarto Bello Eh Affanculo Già provato Dai Per noi Finisce la gara così Affanculo Quarto Grazie per il tuo duro lavoro Una performance incredibile Un altro impiazzamento Ben fatto Vinci la Glerk Ne so Vinci la Glerk Secondo Bottos Terzo Webber Ma Va Ma Ma Fatto No Guardiamo Insieme La classifica Piloti A giornale Charles Lecler Conferma La sua Prima Posizione In Classifica Staccando Ulteriormente Gli avversari Per il titolo Luca Filippi Dopo Questa Giornata Incredibile Chi è Il migliore In Pista